Mi siangthote thawhkik zingsang ciang, limlang tuipi gei kikhop ciang, dana khitui Topa'n hong mul ding. Ai bang ngaklang mel kimu kik ding. Lungnopna zingsang khua bak hun ding. Cim leitung a i thuak ginate, tua ni ciang Topa phatna nei ni. Kimu kik ding, siam in siam hen. Mi siangthote thawhkik zingsang ciang, limlang tuipi gei kikhop ciang, dana khitui Topa'n Topa kammal tawh eite kha an hong pah dingin hong pai Father Reverend Father Robert Topa Hau in ah, ama i hoihsak bangin ah eite kha an pakna hong nei ding hi. Zahtakna tawh a sam pah hang. I Lai Siangtho bulphuh dingin ah Marku a lian 6 a neu 25na, Johan lutang ka deih hi, cih bulphuh in ah tuni-in ah kikum ni. Marku a lian 6 a neu 25, Johan lutang ka deih hi, a cih kikupin nei ni. Tuni hih bangin ah dahna kahnate tuahna sungah, zan nitak in ah, zan ni, hal nitak dong in ah thu hong kiza ngeingai in ah, kei biakinn sungah ka om laitak in ah, makaipa, Pa Khen Nam Khen nuai awng kei, Sayadaw Huang ah biakinn nuai awng kei. Pau pek, koi lam hiam pau pek. Hong nawh ham kei, kei la thu gen amah nuai ah awng kei. Awng kei le suan lian mu e, suan lian mu. Iten lam kan se thu khat om ni maw ci ka paisuk le na gen kei na. Tua le nitak an nek te Topa thong in, Topa Hau aw, nang sin hong buisak thei diam ci. Kei ciah ni ngei, bui man kei ni ngei, ci lian. Ka cihna tuni ciah thei lo lian ka hi ciang a. Pasian in a vaihawmnate, mate. Kei ciah ding a kithawi ni nen ciah. Bia ka kei a tu Topa Zo Mung, Zo Mung ai ve amah pen. Zo Mung amah thugen ding a kithawi ai ve. A kithawi in a, ko teng a kiveng ka te ka lupna uh la kiveng ei ciang a. Kei lai bawl a om in a ka lawm teng kileh suk kileh teuh in a pau pek le, Topa Suan Lian Mung a sibui vai ding kileh suk kileh teuh pen. Ahi, a thugen ni kikum del phone hong pai el kam lum kisa, na kisa te bang cia ci. A pai lo ding a kituatsa. Ka lawmte kam lum luan na kisem thei tuan lo in, no ko pai ding ka cih leh, sibui ding ci, tua kei le hong zui ning e ci. Ama mawtaw tawh pai, kei cycle tawh nung a hong bel. Hih teng ka tun takte tua le Topa mai le Topa mah thu gensak ni ci. Hi na, hih teng ka tun te sa ta ta ngah leuleu. Hi na, tua pen zong beng bang ka zong beng bang le, ka lungtup giugiau khat hong ngah ing na, bang hiam cih leh Marku a lian 6 a neu 25. Johan lutang ka deih hi a ci. Tua tuak ka hi ve. Tuak le gen pah ni. Tua le ngim khol thei lo. Tua na Pasian thu um ding a ci le lai ve. Tuni a, a pi a bang a puak tawh, bawng a puak tawh, vok an puak tawh. Khe phiau a ci nangawn. khe piau tawh, piak sawm piak zan na piak uh hangin a mawkna hi na. Maw, ei mite diakdiak, a diakdiak dimte diakdiak. Ei khawngte uang cih takah uang. Thu ka dom le uang cih takah uang, thugen sim nangawn loudspeaker gen bang khe. Tua dah taka a uangte, tua dah taka a hoih a phate i ciangah Pasian hong piak tua thupha pen siatna peuhmah zang lo in a hoihna zat nading Topa Pasian in hong deih manin ah hih Lai Siangtho zong tuni-in a tuak kha a teel kha ing cin kei le kei ka kingaihsun hi. Kei Khampat a om in ah Kawlpi lamah kong kilak lo zong a sawt pian in ah Naypyidaw om lai bel, Naypyidaw pan a muinam kiza zel ahi ve. Tun bel Khampat taktak te gamlan hong sei kal a bel hong muinam to nawn lo ahi ciang a, ka hua lamah te bel Kawl lam hong nam lo zaw in, hua lamah gamgi lamah masala te hong nam suk zaw in. Ena khat vei vei hong pai hang a, ei zong man lo in, tuni bang hih banga tuah citciat pen, innteknu sanggamnu in ah Pasian nasemte lunggulh a Pasian tungah thungetna khat le amah i Pasian tungah a upna Topan thupha a piakna hi inteh ci-in ah, ka lung a sawm lopi, zantak in a kungpi amau pai cin tu, ko teng thum bang zong a kizawh ni lo, ko teng a lai a teng thum bang mate hong pai phiau phuak pong mawk in ah, ama thungetna hi inteh ci-in ah, kihehnem ing. Tua ko Khampat ka omna lam uh ah lungdam pawi kum thak, lungdam pawi kum thak ci kha bawng khawng nawi khawng go ziahziah. A lai se kikhawm bang pai lo ziahziah, sa khawng go ziahziah. Amau kin pen sagaw khawng kin mahmah hi ve. Tua kin mahmah in ah, ei, no tun Topa nong lawi tum go ding. Nang Topa nong pai dia ci. Sa nong khol kei ki uh le hong pai lo ding. Sa khol lo peuhmah na khua hong pai lo ding ka cih leh pen, lawmte bel Topa i ta sa mawkmawk khol kei ni ci. A lu vive. Bawng lu tawh, lawi lu tawh, vok lu. Sa lo khempeuh na lu vive. Naupang pen Topa aw, kong sa kheuh nuam kong ci. Amau muhna sa lu teng pai ni ci la hi thei lo. Nuam a ngei, nuam a ngei ci lungsim takah. Nu a lu nong khawl san tawi kha kong khawl ci. Amau long kiphat kisa a makaite a siate khawng motorcycle nungah hong puan. Topa a lu hong puak. Ei keng ci dih nai nuam a ko. Ei sum zian pa lai lo. A hoi ei, hoi ei ci pong mawk. Nu hem am pong mawk. I lungsim takin a. Ai siu te maw. Thei leu tin tua sawng. Tua lu ngeingai sangin a sungkua a limci teng tawi khat khawng luh zaw mah ding hi ven. Ai siu te te. Amau benin hong vai kha lai Topa a lu na kheuh khit teh na suang in aw ci. Na suang kei lo mahmah ngei. A kheuhna dong nawngkai mahmah kisat dan thawm hi ta hi. Kuan na na kisat dan hi pah mahmah. Aw, tua sa lu vive, sa lu vive. Khangluite in sa lu deih se hi ve. Tulai hun sa lu kideih nawn lo. Kheuh hak lua hi ven mah tua. Pawlkhat bang kikheuh zo lo in. Huam in ah. Na ka lai. Sa naupangte bawng lu khat vei leisak. Bawng lu khat vei leisak a na. Bawng sa naupang 20 val khawng nei kei te. Belpi tawh ui vo ci sa na. Ne, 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 na lu a kheuh kheuh. A man takte, a kham takte, a na kawn le lit khat na om. A sau kham khin, a kham khin te lit kheuh khat lu. Sa kawng vem tua. Aw, a lu tua kan lu hi. Tuni in a leitung mihingte lu lawm lo a ngen ngam uh hi. Ganhing lu ka nget bek zong kisik a sa, a sa ka nget lo. No mai a, kong khulak. Marku Lai Siangtho lian 6 sungah bang na ci hiam? Herod kumpipa'n pawi bawlin nungak khat hong kivei dangdang, hong kivei dangdang in, aw, muh loh ding teng lak kuaukuau zel, lak kuaukuau zel in lo khat ni lo tua. Tua le Herod kumpipa'n bang na deih hiam, na deih peuh gen. Elia ngai ve. Ka gom phallang khat zong hong pia ding ci mawk ahi ve. Pasalte zong lawmlawm mah tawh. Tua ka khat vei nih vei mun gam phallang pek pah ding lawm. Pasalte gitna lo dan a gen nuam kai. Ka cita pasalte hong ko hi lo, ei pawl a ci sam kai aw. Tua pen a tua numei hong a lam a muh manin ka gam phallang nangawn hong pia ning ci pah lawmlawm, ci pah lawmlawm. Tua ahih mana pasalten tua kam a ciam mana numei nu in, numei zong in tua ahih leh na gam phallang hong pia pah o ci bek le hi ve. Ama neih loh khat a kisam lo penpen, a inn zongah a sa a nek thei lo, zawhang lutang deih ing ci lawmlawm. Tua ahih manin hih tu pen tuni-in a kong ten hi. Hampanaten salu hong puak, ka lungdam le ka lungdam lo a kikim bang. No tuna hi ah mi lung, mi lutang ngen ding i om dih ham? Lai Siangtho sia lawmlawm. Pasal takpi mate lawmlawm. A gam phallangte, zawhang lutang ngawngtan lian ci lai ding. Numeite bangin lawmlawm aw, hih tua numei seuai tak hi, bang numei la dawi nupi hiam. Lutang ngen lawmlawm, nek ding na hi lo. Lai Siangtho sungah bang na ci hiam cih leh, a sanggam a mudahten mithatte ahi hi ci. A sanggam mudahten mithatte ahi hi. Na hiam cih leh, i biakna hong susia bek tham loin, amaute in a gamtat uh ngot mahmah. Si ding lau lo mawk ahih ciangin ah, a lungkim kei leh khuttum bek hi loin thah ding lau lo ahih ciangin ah, kilau mahmah, kilau mahmah. Ni Lai Siangtho in bang na ci hiam cih leh, a sanggam nu, a sanggam pa a mudahte mithat ahi hi. Pasian mai-ah mithat ahi hi. A ngawng mi tampi takte, ei Zomite lakah Pasian nasem cin keu bang, kei bang Pasian nasem ci, kei bel Pasian nasem ka kicihsak, Pasian thugen ut zaw ing. Note a sem mate, ko a gen. Ka pastor te khawng a gol theithei te, i Pasian nasemte na sem vet lo. Kote bawl a sem hi lo, a gen pawl bek. Huihthau pawl bek ahi ve. A sem note nei ve ko. I mi Zopa mahmah a man lo ka, Pasian nasemte hong pai ding ahi cin, nasem kei ei hi teng a huihthau. A Pasian thugen, an lim tui lim teng a ne, a zuau kawikawi teng. A Pasian nasemte, Pasian thugen den, a Pasian nasem teng. Ei, tuna min Pasian thugen no lo. Khatin thu hong gen leh, khatin kei pen doctor ing, khatin reverend ing, ko pawlpi pen, ko pawl pen, nang pawl, ko pawl cih bang gen huai nawn peuhmah lo. Pasian thugen ing ci, ko pawl pen ci leuleu. Nang Pasian thugen hi lo, pawl thugen na hi ve. Kei tuni RC thugen hi lo, Pasian thugen kei kigen. RC ko pawlte, ko pawl thugen hi lo, Pasian pa thu a gen. Pasian nasem ti a pawlpi thu bek gen thapai. Mi pawl gen suk gen to, ama pawl phat zel. Mi pawl gen sia zel, ama pawl phat zel. Pasian nasem kikoi a, Pasian hoh nasem ben to. A pawl nasem ahi ve. Kei heh lua kita. Lawmlawm, ka sago te nong hawh a, tua ka sanggampa si dite tua nong tun pa, a vui khitte nong pa, na bang na deihna hiam? Lawmten nang na duh na deih hi a, na nek hi a, a sih ciang a nai lap lo. Vui khit ciang tung panpan ci. Hih cin mi ei theih loh man ve, ken khat veve ka ngaihsut a, a bil khawng a nuai khawng, a gil khawng a nuai khawng bel thei lo hi gen dan. A Lai Siangtho sungah maw, Topa Jesu si kei, si kei, vui khin si kei cih bang om peuhmah ding maw? A si lopi kivui ding maw matu? A nungta ding hi, cekei a nungta, a nuntaktak in kiho si kivui nawn ve. Aw, Pasian i cih pan gen, gen, gen. Lazaru hahna va pai. Lazaru tho vo, tho vo lawm. Tho lian. Ka dai sai mi khempeuh, ka dai, ka dai, ko lampa vai, ka dei, ka dei aw, ka dei. Tana pang tho ngiang ua ka dei. Gualtang tho ai ci, a gam bup a kiza. A kizakte a heh masa pen kua? Lai Siangtho en mo, Lai Siangtho en mo. Hei Lai Siangtho thei lo om lo a kipilsak vive. I zui om lo a pil kidem, a hoih kidem ngei lo. Thupha bawl kidem nuam lo, a aw ngeih kidem. Na aw ngeih nop uh le dimna lak a lut le ci na aw ngeih lo. Loudspeaker kisam lo. Aw, tua a bang na ci hiam te. A heh masa pen kua? Siampi liante Lazaru thah dingin a sawm hi. Mi mawkmawk hi lo, siampi liante, siampi menmente lo. Hih ka gei a pa bang pa lo dia ve. Kilo bel lo. A liante ngai bel kilo. Siampi lianteng in Topa Jesu na thawhsak. A nu sanggamte Maria le Martha te ka pa si. Topa aw, nang mahmah nang ci. A sim ci ka tho le tho le. U mi nuam lua kisa. Halleluiah, halleluiah ci ni. Mi ong cia cia nuam a si le. Siampi liante muhmul tawh khamul tawh napnem napthem kai ka an nei. Mi khong kik cia nuam a si le. That ding, that ding. Pasian nak kisem ka hi ci lai. Sumpi teng a lum a den a ne tum hi lai. A kawngkhak bek zong mi kawngkhak sa gol zaw hi lai. Bangmah na sem lo a. Mi sum mei kong te sum teng ne. A hoih bek nuam a ngei cihpi bek na hi ven cin. That ding hi lai. Topa Jesu na si nangawn thosak. Amah tua Topa that cih ding cih lo. Leitung lungsim, mihing lungsim te ahi. Tuni tua siampipa thah kik ding a delh leh Johan lutang ngen nute tangthu i et ciang, ei Zomite in Pasian, Jesu Pasian a biate i hi hi. Pasian a muangte i hi hi. Topa na sih ma-in ah, Pa aw, amaute mawhna na maisak in. Teci pangin loudspeaker thuap 70 tawh na aw thangin thupha a kingah ding tua nuntak hang ahi. Tua man Pasian tate i cihna gillohna le ngiannuam ngiansan tawh nuntak ding hi lo. Hoihna, phatna, cinna, siamna tawh nungta ding hi. Ki-it kilemna tawh nungta in, kideidanna om lo, numei pasal hi lo. Nang tua pawl, tua pawl hi lo. Ka mi hi ve aw, ka ngaih hi ve, ka it hi ve, cih bekbekin ngaihsun. Siamnate mu loin, hoih lohnate mu loin, hoihna phatnate mu-in, Topa min tawh na khempeuh tawh mawhmaisakna le hoihnate tawh a gualzo dingin Topa in mimal khat ciat tungah lungsim hoih lungsim pha hong pia ta hen. Amen. Nate le siampite in ah, misi tawh kisai in thungetna, phuisamna kammalte ahi zongin a zatna hun hi ding a, i zaksaksa mah bangin ah, tua teng man khit takteh, la khat sa in tua khit takteh i hunte a man kuan ta ding hi. Tu-in ah, eite thungen thei, sanla la sa theite in ah, siluang lam nei in ah, nupite in zong a mun tawm khat. Ciamteh lecin, kua in thuak zo ding hiam Topa aw? Topa Pasian aw, sinkhan gimnate lak pan ka kiangah kong thum uh hi. Ka thungetna aw ngai in Topa aw. Kong thumna aw pen na bil hong ngak in. Topa Pasian aw, ka mawhnate uh ciamteh lecin, kua in thuak zo ding hiam? Nang in mawhnate hong maisak thei na hih manin, nong thupiaknate hangin ka kiangah kong nai ngam hi. Mah in Topa in Israel mite mawhna khempeuh a tankhia ding hi. Singsi kungah tawntung nopsakna na pia hi. Tawntung khuavakna zong ama tungah na tangsak in Topa aw. Topa aw, ka mawhnate uh ciamteh lecin, kua in thuak zo ding hiam Topa aw? A theihsa gu le tangte Topa mai-ah lungdam ning. Topa Pasian aw, na hehpihna lian mah bangin kei hong hehpih. Tung mahmah khialin na mai-ah sia-in ka gamta zo hi. Na thukhenna ta, na thukhenna phualbana om lo hi. Hehpih mawh neisa-in kei ka suakkhia a, ka nu in hong pai cil a kipan a mawhsa ka hi. Vantung deihna kicin mah bangin tua kicin ta hen. Christmas i sang a ne tuate tuni zong pia in. Ko tungah mawhte maisak mah bang ko mawhnate zong maisak in. Hehna tuaksak loin mailohnate panin ken Topa aw. Ave Maria aw, hehpihna tawh na kidim hi. Topa Pasian nang tawh om khawm a, numei khempeuh lakah na vanglian pen hi. Na sungah na pai nau Jesu siangtho pen Topa Jesu hi. Siangtho Maria, Pasian nu aw, tua kipan ka sun lo mawhna nei kote a dingin kong ngetsak ta hen. Amen. Ave Maria aw, hehpihna tawh na kidim hi. Topa Pasian nang tawh om khawm a, numei khempeuh lakah na vanglian pen hi. Na sungah na pai nau Jesu siangtho pen Topa Jesu. Pasian aw, hehpihna le mawhmaisakna in nang a ahih mah bangin tua hih leitung nusia dinga na deih na tanu Veronica pen dawi khut sungah tun loh nadingin kong thum uh hi. Amah in na tungah upna le lametna nei ahih ciangin a tawntungin na mangngilh kei inla Paradisu huanah vantung mite in a dawntuah nangun thu na pia in. Tua tham loin gimna dan thuak lo a tawntung nopsakna a ngah nang kote Topa Jesu Khrist belin kong thum uh hi. Amen. Paradisu huanah vantung mite hong dawn henla, na vai tung ciangin a sihna a thuak mi siangthote, a siangtho bel khuapi, Jerusalem khuapi ah hong tunpih hen. Hai le, manlong nih le mawtaw nei vun khat om ahih manin ah mipi peuhmah manlong gel ah na kah un. Tua hi in ah, Pa Kim Sawm Piang Sawm mawtaw nei khat zong om in ah. Tua hi le, Topate, kua patai kawm, hiah mawtaw neu, mawtaw neu tungah. Nang kia hi kei teh, i Topa'n hong tonpih. Nang kia hi kei teh, i Topa'n hong tonpih. Lunglau peuhmah gih bang khen mai ni. Ken kong it sang maw, Topan hong it zaw hi ve. Leitung piak thei lo, van lau kha nempa nei hang. Leitung nei zaw lo, Topa lungnopna nei hang. Bang laupi ding a, bang khasiatpi